Takuk sagrade nini mungta mungka Ani mung hingkai to otol debol mado. nini kami hingkai Ani kami hingkai to tokce paranta. obo bo pongo khobjak bo bologo khobjak ba bo ponchta khobjak nang kami Abo hingkai tulasikor ardi bolo khobjakta. Panchayat hingkai Panchayat hingkai tani purbo tokce edisi village kalaita. acha nang tabuk tongmani bo jaga tong Ang tabuk tomo hingkai to Hyderabad hingkai ani mo jagan gum hingkai Patanchor Ainul Gram Panchayat. acha ঠিক আছে lamsoko takuk chini kok tv ni kok borok news kok tmao nono phone jorao nung je tong bai keng hormani miani siming nung bai keng ngai maya tini nung taisa haina hai keng hormani gotna tamungkha bani ni jengjal tamungkha tamni bagui nung chini kok tv kok borok news bai nung keng hon nang han nung ke sagra takuk Donono tini mo hai phone kutango belai hambi mari chin TV korang TV no. Abo hingkai to takami sasinai ang khorokan bondo no bisas khaye sar somai salaya kono teren tekat khairi mado. Ga borok nang hine sar somai salaya kono sarjon tekat nang niji rang rohore konfirm khlai rika. Ga rang hingkai tang 14 tarik na haka February 14 tarik go. Hingkai 15 tarik ni phungo borno already teren tekat konfirm khlai rika sarjon ani. Hingkai tangno no puro boro honai kani rang rohmani puro boro to na ri khobanya hingkai bo ba hai na ta hingkai bo teka theka March ni 6 tarik go phaina klaimata. Hingkai phungni teren klayo boro first phaili an call sirom liya 5 tarik go boro okhana klayo Agartala thana klaimani bo call sirom liya. Je borok an bonduta bin mungkai to jiten bini mungka jiten de broma jiten de borma hingkai joton tongbo no teka to bumu charjon ani jotonin tongo. acha para hingke Para hingkai monggaya ungko buduram para hingkai bubona go. acha in dos hadi tai Tai obo hai rok khai te tai gamu boro ba komai salai sar komai salai kono na harmani hingkai sar song bisas khai ase rang rohmar hingkai ta sar song ani hinto hata. Hingkai na ka khamano rang ni sud do khabri nai ningam sar kono saka abo tai tang khai sar boro bo phas phailia phaiang thama tai tang khnang ba gi sajak phaiang kan salary hote ka khringa ta boro ba tai hinto hata. Ya ta to salary to time sing to ka salary to sungoro 9 tarik 8 tarik khai mano hingkai bo ba hai rok khai ta ta hingkai teka to khai rengo te an logi to nan munai go rang ro hojak bono bo ba no khai bo hingkai 1000 hojak to abo bang puro rohnai acha abo hingkai bin dol onarna hata bumu hingkai sombuk deborma abo hingkai February 22 tarik go ang rang sem khai moti phungni 10 ta digi hingkai bo ta call sirom ya bin dol onang call khaini mesa bin dol kha phaina bagi reading tongmani bin dol on thanchi an call thaka hingkai phone chebe call tanphu acha o je ni dol jiten de broma bin login boro ni call phone hari call tan hingkai bana kaham hame thana nang mulang ba haimalia kare obo hai sakai masa khanta bin login boro nang saka tana ni rang kare hingkai ang ro horana abang online ti pe khena hinsaka bin dol kha abono budi hingkai bo budi na na ta hingkai kai bo phaika mai hingkai bo nok dunya ro thang chwa ro nung tong ko sadi ro kaile pan ro thang tong ko mia phainen de to si bo kaile pan thang tong hingkai bon tam sana tongla bono ba mai ka hangme to sana nang hingkai bin dol no ma saka nor time ade no je phaine staff salai de time no handa je rang to nora ba no ro homana সম্ভব liya to budin ta bon tomu bo to bora no rang homaya bora no rang kono no sa kono saya gang already saka jotibo bang kong ma sen kelang obo hai tom kela bo san du kari kan ka bono ni so ko nang ti kala dine hin saka ba ka bon khanya khachite khaya ka bon non be parin bon dol ko nan so e bon dol samani te bin khobor khame khana ka bonyar bo rang na ha ta ba ro kin khana ta bo ka ko bo jotin nu bonu je ko bon dol khama ko ka ga bo ta nor bere kon thanga bo bahana ti kheba baji sai khaja tongan rumo bere khura bo 2025 ni bo ma so kon kama so mucho kene ke te bo sadata ang phane puro te ka tida khari de bondo ang ora phai suri ken da kon da bondo ko bondo bisas bo na thai ro kan ga bo hai ro khema te ta no angke bo age wa Hyderabad ton tongo yo na age Hyderabad ton tongo yo tamu bo tong lai no rokhai bo te dugan hai ro tong ang ga dugano thai do ang ga security wa ga bo to buti sam khai ta bo ga to
mate room keeping ko housekeeping room khai thakana bo khai to bo tang ba kin hote contact ko phaya bo ba mobile phone te simane ko game rok thanglai tin similai mata bo ba acha ka bo aba khairo khairo ka ra ane sar song ba ja ko ra ka samung khamen 2 year ni bisi ka ja ka an ora na de bakha jaga hingka rang ro en ba sugma ya hingka sinor kan na di rang ra pe dia sin ya sar mo te rang na ko ha problem to ka rang 5000 agi to bakha 2000 par ma ya ba sinor hingka ase bisa khaja ba hingka ta ob bisa subai shi ka ta bo ba khai shi khai hingka bo yang sinja ko mo to bo nu ke ngai tabu nungkai je borokno bisas kai je nini bondu jiteno rang ro hormani phaidi hinai bo san horoi tren ticket khai ro horma rok rang ro horba me rok oborok ngai tabu khai bo bro holia thab thanglia tabu kai je nini malik bo nono rang sanai dong hata ka ban chele ne hote ka phene ka mo ma so sin chele bari ne ko nga ta chele ri bari no ba bari ya aba hai problem khai ton ke ta bo acha ngai tabu nung tam sanam nu chung lukurok no je omo hai borok rok no bisas khai tamada na chaya nung tam sanam nu chung lukurok no aba hingkai to bela chaya no khai ta bo bondo hingkai kita bisa kai to na mata bono ba bisa kai ro mani gabo moti khene ko tan kal lukuron to sanam sunga jara bondo tondo ron khane rang ro na hare aba ke riyar ta khartu মানে বিশ্বাস খাই তখন বিশ্বাস ন তা সবাই তো তা বানা মতে খেকা nga bo bunga kono utai khaino tong tang ka mo an saga kalai mate bun saga ta kalai to hinti ang mo lukurong bus tang ma tu ta acha do angka tago usu nong tho je nang wai kereng hormani jenin junggal kok samani tini kok tv kok bronis kok tuma salbuno burum no lukurok sung bai kereng horga angka seng tongo lukurong ni tam junggal tam suduk sung obrong sung nayo naiman bisinti lukurong no sung message tenai je jahatu omo hai borok je batpari je borok rang thogi sanai obo hai rok bai gana o tongya kare talai tamani tanai hine je lukurong no message ne tako angka nang bai tini kok tv ni kereng hormani phungni jora sung do hambai do do no ba hambai do